Macam itulah kondisi keadaan rumah Mulyadi Wargo SK27 Dusun Sri Rejeki Desa Rantau Jaya alami kerusakan. Tadi atap rumah mengangu karena tertimpa pohon durian sehingga mengakibatkan seng juga kayu penyangga patah. Kejadian pada hari Selasa malam tanggal 22 November 2022 sekitar pukul 21.30 yang diawali hujan disertai dengan angin kencang. Selain di rumah Mulyadi, kejadian serupa juga terjadi di rumah Ujang yang lokasi tidak jauh dari rumah korban sebelumnya. Akibat kejadian itu, Sumaryadi, Kepala Desa Rantau Jaya menjelaskan bahwa rumah Mulyadi serta garasi mobil milik Ujang rusak, meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian berkisar 10 juta rupiah. Dari kejadian tersebut, warga berharap ada perhatian pemerintah. Sekitar jam 9 terjadi hujan lebat, juga angin kencang, mengakibatkan ada satu rumah tertimpa pohon durian, yang satu rumah itu tertimpa batang pinang, tapi itu bukan rumah, cuman teras samping atau garasi mobil. Yang satu adalah teras depan yang bertempat di SK 25. Untuk kejadian itu apa saja Pak yang kerugiannya? Kalau yang rumah atas nama Pak Mulyadi, kalau kerugian ditaksir ada sekitar 5 jutaan lah. Karena atap yang di atas itu hancur, kayu-kayu yang sebagai penyangganya juga banyak yang patah. Kalau untuk korban tidak ada, sudah kita ungsikan ke rumah keluarga yang lain. Dan untuk perbaikan sedang diupayakan. Untuk selanjutnya kami mohon bantuan dari pemerintah daerah membantu terkait kerusakan rumah yang ada di tempat warga saya. Batang duren roboh. Batang durian roboh. Itu sekitar jam berapa? Jam 9 9 malam. malam ya. Itu gimana kejadiannya? Ya, angin kencang. Sama hujan. Iya, bukan malam. Nah, untuk kondisi yang di dalam saat itu ada orang di rumah. Ada Berapa orang di dalam? 2 orang rumah sama anak. Tapi nggak apa-apa. Ya, ketimpa asbes lah. Dikit cuman enggak ada luka. Tapi nggak luka ya. Kejadian ini harapan Mas apa Mas? Ya, cuman ya bisa supaya rumah bisa bangun lagi lah. Itu yang membaikin tuh yang rubuh. Berarti harapan untuk pemerintah ada membantu ya? Iya. Iya, hujan angin. Itu sekitar jam berapa Mas? Jam piro? Songoan lah. Jam 9 lewat 3 menit pas Iya, kokotnya. 9. Oh sekitar jam 9 ya, malam ya. Iya, malam. Ketimpa apa Mas? Pohon pinang kan? Ketimpa pohon pinang. Mm-mm. Cuman satu Satu pohon. itu ngantem kan rumah gini langsung rumahnya kayak gini kan? Gunung-gunungan ambruk langsung. Tanjung Jabung Timur, Hadi Subungo TV.